Kedamtang Jangmipo niphai phli pen niphai throk an Tekelangjun Rongkangtui aklam along kepadopon ingdeng phokep ra hini Karbi Lo Charli Asong ningkan esek ameipi kepadopon along 2025 pen 2026 aningkan apharman Karbi Lo Charli Asong kejalin ponji aphan meiphu lapen kongchunbang akilik padoponlo. Labangso akilik along meiphu anghoi along Budho Terang lapen kongchunbang anghoi along Barnabas Killing aphansi chedonsar pen ingvaiponlo. Lasonsi kilik jukpon-et pen aphi puthot Jangmi niphai 13 arni Karbi Lo Charli Asong asaihem Rongthe-ang along semi kedeng ejaimek pamanponsi Karbi Students Association aron atang ateng pen meiphu kimi Budho Terang lapen kongchunbang akimi Barnabas Killing aphan semi padengponsi anghoi pachingniponlo. Bangso ajaimek lake meiphu barim Mirjeng Kro ahin pensi mei chariponlo lapen kongchunbang abarim George Timung ahin pensi mei kepha lamthe klardak pen than pachinipon. Semi kedengpon ajaimek along ahirjume kepajirponji aphan pura Kadhaskom Karbi Riso Dorbar, KARSA, Karbi Adorbar, KAWJF, Karbi Lo Charli ameiphu, dun meiphu lapen kongchunbang abarim, KSA havarphli amei, KSA aro arim pen kechenglok ongdung Assam University Diphu Campus Students Union, Diphu Government College Students Union lapen Diphu Law College Students Union atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live.